Væja sagt, öruggur sigur hérna á Svartfellingum. Hvernig svona fyrstu viðbrögð eftir leik? Við hérna stefna var eftir að við náðum svo þrem stigum út í Serbíu það var að vinna riðin og hérna fast við bara einbyttir virkilega góð einbytting góð tugafari liðinu glaðir og vildu virkilega vinna hennar leik enda árið eða tímabili vel og það er að glaðir í sumarfrí og hérna við vorum að spila virkilega heilst þetta leik bæði vörn og svo Það er nefnilega það sem ég búin að taka eftir í sínstu tveimur heimaleikjum það að þessi einbeiting og áræðinni og hún líka ekki bara svona tímabundin heldur hún heldur sig út alltaf leikir Nákvæmlega, bara slökum ekki það og mér finnst að lært af reynslunni það var alltaf það sem lág í þessu líka Þetta eftir að við þetta búin að lenda í gífulegum meiðslum undanfarinn í svolítið lengri tíma og hérna áttu svolítið svona eftir kostnýverkefni fyrra og svona svolítið, þú veist, vanna, þreita framveg þessu út frá því verið smá neikvæðinni og svona óstöðu framistæða á heimsmeistaramótinu sem stóð áttum góða leiki og slæma leiki og svo fast við tókum bara vel til hjá okkur eftir það fórum við liðum málin og mér veistu svona bara sækja aftur í grunninn í gildið gildi sem að gera okkur sterka vinnu sem í fortvísi sem íslenska geði og hérna spila þéttar aðeins í vörninni og þetta bara virka. Já, vorum við kannski svona nettir pirringur í leikmennum eftir kannski gengið í Katar og þeirra var kannski bara svara þessu svona bara inn á vellinum eins og maður kannski á bara að gera. Já, við vorum allir svona sjokkar að þetta svona pirra það að gera. Það sem við áttum virkilega sterka leiki og svo þess að segja, það var bara innan villi, var þetta bara þess að var þetta ekki nægilega bara. Þannig að það var, þú veist, og við sem alveg hvernig um hvað það snýrist þetta við mjög svara því ágætlega með sístu tveimur verkefnum. Það var ekki að sjá líka með framistun í dag að það var ekki að vera að ræða að jafntefli væri nóg til að komast á EM. Það var ekki að... Fyrir leikinn voru eiginlega þriðjir á mótið og þetta er eitthvað sem að reknaði eftir. Og hérna, þetta snýrist yngur það, snýrist yngur það á fyrst setju og halda momentum í því sem að og spila þér en þið farið núna með góðu skriði inn á EM hvað sjáum við fyrir hvað er markmið á því móti það er bara að ná topp árangri og hérna eins og við erum að spila núna þá erum við virkilega sterkir en allir eru heilir og góð undirbygg og andi þá erum við frábærslið bara nýta okkur það og hérna en nú sjáum hvað kemur út úr hérna skálinni það verður dregið reyla hérna En sama hvað verður að stefnum við alltaf að vera í tólfaldi hérna á móti byrja. Er mikið svona fengur að fá Óla Steifin á bekkinn? Já, virkilega gott að Óla Steifin, hann er hérna mikill liðsmaður og þú veist, gífilega reynslu og jákvæður, veist, góða strauma í kringum sig, kemur góða punkta, bæði og hérna leikmennar þarfara og það. Takk fyrir þetta, til hamingju með Sigurinn.